E Olympic Day Run Celebration ta un dia unda nos ta celebra salud, movecion y pa trece comunidad hunto. E dia aki, normalmente semper ta participa mas cu 750 mucha. Y e dia aki ta conmemora e fecha cu Comite Olimpico Internacional a wordo funda. Nos kier invita comunidad pa bin participa y tambe pa bin wak tur nos otro deportenan cu lo ta dunando un demostracion durante Olympic Day Run. Den actividad akinan lo ta bay tin tambe atletanan olimpico y tambe atletanan di Aruba cu lo a participa y representa Aruba den diferente weganan. Di parti di Ibisa, hunto cu nos partnernan Comite Olimpico Arubano, tambe Aruba Bank, pa asina nos celebra dia 20 di juni e famoso Kids Run, cual ta di edad di 4 pa 18 aña pa nos muchanan cu ta studiante. E dia aki nos ta bay tin full un celebracion, manera mi colega Monica a caba di splica caba, celebracion conhunto cu tur e federacionnan tambe cu lo t'ey pa apoya e evento grandi aki. Esaki lo tuma lugar na Stadion Prospero Guillermo Trinidad. Despues di esaki nos lo tin e premiacion cu lo tuma lugar den Entertainment Center. Entonces e ta bira full un festival di deporte eigenlijk, conhuntamente cu Comite Olimpico. Muchanan ta caba di core, nan ta pasa pa den di Entertainment Center, caminda tin par di vendors, caminda tin tentnan unda cu tin diferente federacionnan cu t'ey pa duna un poco explicacion y guia di e careda aki. Den nomber di Aruba Bank, nos ta hopi contento y orguyoso di por sostene Ibisa Kids Run un biaha mas. Esaki ta pa mas di 10 aña caba. Nos kier den e importancia di inverti den nos futuro y esaki especialmente nos muchanan. Eventonan manera Ibisa Kids Run ta promove esaki, door di laga muchanan sa, bida activo y saludabel. Danki un biaha mas na Ibisa y COA pa nan tremendo dedicacion pa cu Ibisa Kids Run. Y nos ta desea tur participante di awo caba hopi exito pa e evento cu ta na caminda. Mi ta contento di bisa cu a haya tende awe caba cu nos tin mas di 400 participante cu a inscribi pa e careda aki y awe oficialmente ta habri pa publico, cual kiermen cu sigur nos lo mira un otro evento exitoso cu lo tuma lugar. E biaha aki na Guillermo Prospero Trinidad, despues di 5 aña cu el a tuma lugar na Vondellaan dilanti di oficina di Comite Olimpico Arubano. Hopi importante ta claramente cu nos tin e careda unda cu mas di 750 mucha lo participa, pero banda di esaki nos lo tin e Olympic Day Celebration, unda cu tur e federacionnan miembro di Comite Olimpico Arubano lo ta presente, no solamente dunando demostracion, sino tambe dunando informacion pa tur e hobennan cu ta desea di haci un deporte, y den caso aki un deporte olimpico. Asina ta cu nos ta haci un yamada na publico completo di Aruba: pasa cerca nos na Guillermo Prospero Trinidad. E careda mes lo tuma lugar den stadion, e parti di celebracion olimpico lo tuma lugar den Entertainment Center, pa asina bin no solamente apoya nos hobennan cu lo participa, sino tambe ser conoci cu e deporte olimpico na Aruba.